Was haben wir denn hier also? Schöne Wohnung, muss ich auf jeden Fall sagen. She wasn't always such a loner. Aha. Was habe ich hier für ein Buch? Steht denn da drauf im Titel? Metaphysik. Evelyn was reading Aristotle. Evelyn wasn't stupid. The only stupid thing about her was her need to drink. So. She was borrowing books from Grosvenor McCaffrey. Alles klar. Was haben wir denn noch? Nehmen wir erstmal hier diesen Kegel. Steht da irgendwas drauf? Rawlings Bowling Alley. Da fahren wir noch mal hin. Something other than drinking for spare time. Rawlings. I know that place. Corner of 9th and Grand. A lot of cops bowl there on Tuesday nights. Bowlingbahn untersuchen. Was ist das denn hier noch? I'm guessing Evelyn hadn't held down a job for quite some time before she was killed. Was haben wir da oben noch? When exactly did Evelyn work in the pictures? A few years ago. She worked in legal copyrights for music. Krass. So. Das war's aber, glaube ich, sonst. Hier haben wir nochmal ein Foto. Kann auch weg. Gehen wir mal wieder zum Typen hin. Fragen die mal ein bisschen was. Kontakt mit den Opfern. We're trying to account for Evelyn's movements yesterday. She came by in the morning. A social visit? To pick up some of her things? She had a couple of bucks and bought a quart of rye. Ich glaube, er sagt die Wahrheit. Any idea where the money came from? She didn't mention it. But she did say the booze was a present for a boy. She said they had been fighting and she had to make it up to him. Beziehung You zum and Opfer. Evelyn close, Mr. Robbins. Not many people will be sad she's gone. I'll be one of the few. We got the impression that Evelyn had been sleeping rough of late. It became difficult for me to have her staying here. Her mother was trying to get her back on the straight and narrow. She's old now. To be honest, you have to have a good reason to want to get back on it. Verbindung zu McCaffrey. You know a friend of Evelyn's by the name of McCaffrey? Not personally. She talked about McCaffrey. Supposedly he fought in the International Brigade in Spain and in the miners' strikes back in Virginia. Thanks for your Okay, help. eine falsch. No problem. Hey, I'd like to make arrangements for the funeral. You think I could get in touch with Evelyn's mother? Put in a call to the watch commander at Central Station, Mr. Robbins. He'll be trying to reach the next of kin. Thanks. Get the guy, huh? Evelyn never hurt anybody. Krass, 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 krass. Ja, wollen wir mal schauen hier. Wo können wir denn jetzt noch hinfahren? Erstmal auf dem Tacho gucken. Nicht, dass ich wieder zu lange aufnehme. So Orte. Wo fahren wir denn jetzt mal hin? Fahren wir, glaube ich, erst zur Bowlingbahn. So, und lassen ihn aber fahren. You're behind the wheel. How are we gonna look getting around in this thing? So. Weil seht ihr, schon gehen die FPS wieder runter. Das liegt, glaube ich, an manchen Bezirken, dass es da so krass laggt. Und ja, deswegen porte ich mich da sozusagen einmal hin. Bowlingbahn.
Schöne Bowlingbahn. Schön alt. Bowlen hätte ich auch mal wieder Bock drauf, du. Hello, Rusty. Two on your usual lane? I'm Detective Phelps. Homicide. You must be new. What's your shoe size? We're conducting an investigation, ma'am. Do you know the name Evelyn Summers? Sounds like I should. Oh, maybe it could be Jimmy's friend, Jimmy? James Tiernan. He's a pin setter. One day he introduced me to a lady after work. Stuck in my mind because she was much older, too old for him. Where can we find Jimmy, Florence? He'll be hopping around the lanes toward the back. Thanks, ma'am. Ja, Let's go get him. damals wurden die... Alles klar, damals wurden die Pins noch schön per Hand aufgestellt. Does the chicken come with fried tomatoes? When the hell is this? So, und jetzt gehen wir... Tiernan! LAPD! Ja, hau ab, kein Thema. There! Alter Schwede. Natürlich sind die Autos alle offen. What are you waiting for? Get after him! We might go faster Natürlich muss if ich we're denken. carrying the extra weight. These are flashy cars to be parked outside a bowling alley. Es tut mir so leid, Alter. Ich glaube, ich wirklich auch aufzunehmen, ey. Ist ja schlimm. Or a middle-aged individual with the need to feel virile. Entschuldigung, Entschuldigung. Spin him out. Das ist 9 Hotdog-Wagen. I'll try to shoot out his tires. Wish me luck. Wow. Another runner. Well, at least we've got a suspect. Why do they always run? I'm sure we've got the wrong Wir haben doch schon eine schnellere one Karre. of these homicides, but they always seem to land it. You know, your theories are not airtight. Der fährt auch by wie die any letzte means. Sau. Phelps, you gotta get me closer. If this isn't the killer, we can at least get him for reckless endangerment. Ja, schon That's Platten. unless he runs into a wall and saves us all the trouble. So. Verhaftete Put your Hurensohn. hands in the air. Ja, natürlich, ich mache meine Hand auch einmal durchs Autodach, ne? Wer macht das nicht? Verhaftet, du kleiner Hurensohn. Jetzt müssen sie sich einen neuen Kegel bestellen. Ha! Versteht ihr? Den neuen Kegel. Ha! Okay, meine Witze werden auch immer schlechter. 31 schaffen was. Das ist doch mal super. Ja, was steht denn jetzt noch an? Orte. Ja, müssen können wir ja noch zur Bar gerade. Lassen ihn hier fahren. Can you drive to this one? Ja. Mal schauen, was bei der Bar so rumkommt, ne? Ich weiß, gerade bin ich auch wieder sehr motiviert dabei. Was heißt motiviert dabei? Ich rede etwas weniger, sag ich jetzt mal. Weil ich muss gerade irgendwie den Fall ein bisschen checken, weil wir von dahin, dann Informationen, weil die ganzen Fälle ja irgendwie miteinander zusammenhängen, muss ich erstmal hier blicken, wer der Mörderfall und so noch war. Und ja. Drink, fellas. Phelps, Galloway, homicide. We need to ask you some questions concerning Evelyn Summers. I'm Walter Mensch. Evelyn Summers? What is it now? You knew Evelyn? As well as I wanted to know Evelyn. She's a pain in the ass, always coming in here, cadging drinks, never had any money. She was in just a couple of nights ago. Did she ever tell you where she was staying? I don't know. I think she was living rough. She had that kind of stunk about her. Who did she drink with? A bunch of these guys. Ask around. What's your name? Grosvenor McCaffrey. Mind if I ask you some questions, Mr. McCaffrey? I'm just a starving writer, detective. What do you want to ask about? Evelyn Summers, and why she was found beaten and strangled in the rail depot on Santa Fe. Okay. I see your point. How well did you know her? I can't say that I knew her. It was more like I was aware of her. Aha, kriminelle Vergangenheit. Do you have a criminal record, Mr. McCaffrey?
Nothing serious. I've had a few skirmishes. Anzweifeln? You want to save me some time, or do you want me to look up your file? Industrial disputes, strikes, workers' rights, that kind of thing. A regular fifth columnist. Nice to meet you, comrade. Beziehung zum Opfer. You say you barely knew Evelyn? Yes, that is correct. I don't like Ja, you, das ist McCaffrey. falsch. You look like someone who's trying too hard, like your whole life. Ah, ich hätte das Buch als Hinweis nehmen sollen, I ich think you can Idiot. give us something to get us out of your life. I don't like you either, you pompous, stiff-necked patrician. You think I don't see through you and all the other minions of the ruling class? Letzter Kontakt zu den Opfern. Did you see Evelyn last night? No, I was at home, writing. Der ist schwer zu deuten. Wahrheit oder Anzweifeln, ich mach mal Intuition hast. Ah. Ja, war klar. Corroborate that. Good choice of word. Am I a suspect? Der Typ gefällt mir nicht. McCaffrey, we're not finished with you. You had your chance to cooperate. Und dann haben wir hier noch so, haben wir, danke, das ist, Moment mal. Wo geht's hier hinten hin? Car 11K, Car 11 King, KGPL. 11 King. A message from Captain Donnelly. Return to Central. Code 2. 11 King, in or out? Let's not keep the man waiting. Und ich hasse, dass die Frames anstürzen, deswegen nehme ich nicht mehr lange auf. Ich hoffe, ihr verzeiht mir und haut mir nicht auf den Kopf. Der fährt auf jeden Fall. You know the way. You can drive. So, lassen wir den nochmal fahren. Ey, ich weiß gar nicht, was heute los ist. Das leckt da wie Sau hier. Deswegen überspringen wir lieber die Fahrten. Ich damals 36, ich habe irgendwas bei 50 angefangen, also noch nicht mal eine Stunde. Nehme ich auf. Der Broadway, Hollywood, bla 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 bla. Mal schauen, was Zentralrevier von uns will. Ich bin da, wer noch? Meine 11 FPS, juhu. Ja, komm. Geht doch. Geht nicht. Das hören wir uns jetzt auch noch an und dann ist Sense im Dingens, weil ich habe keinen Bock mehr auf die Leckerei hier. Auch wenn es jetzt gerade hier im Keller läuft. Bin ich denn richtig? Nicht? Ah, hier kann man uns nackig machen und duschen. Wir wollen uns aber nicht nackig machen und duschen. Da bin ich irgendwo falsch abgebogen. Kann ja mal passieren. Hier hätten wir reingemusst. What's this about, Captain? Ray and Mal have some concerns over the Henry and Muller cases, which I don't want aired outside of this room. Evidence is solid, Captain. I agree, Rusty. It's just that corpses keep piling up. Copycats. I've been banging the same drum. But the notes and the lipstick messages. Evan Summers. Cartel Classic Carmite. Each woman, same brand, same color. Teresa Terrelson didn't have a lipstick message. Technically, you're right, Rusty. She didn't have any lipstick. But she did have a message. We found it beneath her dress, scraped with a sharp stick. What did it say? You sure you want to know? Ray? As far as we can be sure, it said cunt BD. That's one way of looking at it. Looking at what?
cunt is all about access, Stones. You're married, so yours is mortgaged. Some of us like to pay by installments. This guy doesn't like to pay at all. Why are you so angry, Mal? Because I just had to fire one of my assistants. He was a friend of Jameson's. God knows what he might have been up to. Captain, we have good leads in the Summers case, but it's up to you to decide how we proceed. Keep this under your hat for now. And follow up on Evelyn Summers. I want daily reports. So, und ich mache jetzt hier erstmal einen kurzen Cut und ich würde sagen, wir sehen uns dann in einer nächsten Folge von Let's Play Eleanor mit Medium Kings. Bis dahin, haut rein und viel Spaß noch auf unserem Channel. Bis dann.